Alofa tia te o ni tai au. Le sofa man malo tatu ali mo tatu faola. Pai ke on tatu toi mo ni tai au fo. Alofa tu le. Sina fa fe ngainga fa tua mo alo. Ya miso le a inga le tua mo fai on tatu au lia fia mai le ni tai au. Ya tatu mo fo le ola mal malo si mai le tua. Ya na ta fo le ya alofa fo le ona ya evi fa tua yo we la vai le to mai la to fainga mai ai tatu Titile tu so se me ala vai ile ngale le mali alo fo le tua me foi un fai on tatu to feigo yo tatu ala fa ta se le ingo le tua ni tai au ya ta ina ngale le mai le tua le tai au e sa un fa long long ile upo le tua ni tai au ya ai ole sua mena tusi famile mole ma ni tai au i le Luka Luka e valu ia o fai upu le lus fu malfa le malusu malima Luka e valu foi upu e luas fu malfa ma lus fu malima Ola tusi tatou fai tau whaatasi mai ai Faamalosi ia ona latou o ane lea ua fafanu iā te ia ua whapea mai lea li'i o le a matou fanu ona tū lea o ia ua vavau i le matangi ma pe au o le vai ona mavae ai lea ua malulu o fetalai atu ia iā te i latou o i whea ea lo outou whaatuatua ua matatau lava i latou ma ofu ua whetau talatala ai i latou o i ea lenei au wā ua fetalai o ia i le matangi a le vai o susita'i ai lea iā te ia amen no lava mo sa ili le avai aso o le asa fe'au mo i tatou fo'i nei tausaga ai au talitonu o le afioga a le atua o fe'au lelei ma lei ai so se fe'au lava e tāua lava mo tatou olaga e aogā fo'i iā te i tatou luiga lao le upu o le atua e le mavae lona lelei aga le fai mai e i'u mea uma lava e mavae mea uma a le afioga a le atua e le mavae ona uiga la o le upu lava le so se upu lava e tatou te tautalatala ia i le afioga paia le atua
o le Faamalosi foi nai a te tātou. Avea ma ta iala mo tātou. Ai, o nofo lava mo tawai. Ese le matautia o le alofa le atu. Pea on tātou whalongo nonga fo nawa i aso i lau ngaina le alofa le atu. Le moni lau. A waso se mea te alu iai, pe te sasi. Ai lo tau sia lava oia au alofa le atu. Iso se mea te savali ai, so se mea te nofo ai, so se mea te whaingaruenga ai. Le nei whailawa tātou whailoa e fia ni tae au. O le matautia o le alofa o le atua ia te oi maa. Ai whai mai la se manatu mo i tātou ni tae au. Avea le Upu o le atua. Ma taula o tātou wōlanga. O le taula o tātou savalinga le tausanga. Avea le Upu o le atua. Ma taula o lo waa le tausanga. Langa lea tātou i tua. O le Upu o le atua. O le Faamalosi foi lea mo tātou. A wā o tātou i loa. O le atua. O le Upu lava lea. E whapea e... Le foi la pea whapea atu. Avea le atua. Ma taula o lo waa o le tausanga. O wā le atua. O le Upu lava le nā. O na winga la. Na lefe me le fionga pa ia le atua. Ia nofo foi le fionga le atua i tutonu ia te autu. Ia tele lava. Lono winga, o le ao ngana o le afionga pa ia le atua ia te tātou. Le anga taula i tā ua i o tātou o langa i le Upu o le atua. Po o ala whainga tā, po o a whita, po o a me vevesino, o a me te popole ai, la fole mai i le taula. A whaia te popole, la fole taula. A whaia te vevesi matangi pesi mai, la fole taula. Langa i le ai lava se isi mea, a tato vai fo i vaa fo ia pea o atu i salolonga po. A taula la, e lafo la le mai e taula. E mo ia la e taula. A tato te vai, e malu e nue. Malu e nue whapea. Ai o le tangata e taula moni a le o langa i le atua. I le Upu o le atua. Po a whainga tae le mwhaina malu e nue. E te fia e te oli e te fia le mu. So se mea talu e te le popole. Le whaina na te whalonga fo i nei tau tinonga ni. Ma, nei ata tu whanonga. O no lea, e anga le leo le atua. O le taula ma le tatou vavaai, i le fionga pa ia le atua, e ta ina i tatou. A whera o ina whainga tā. E le ai lava se isi vava. Na o le atua lava. Na o Iesu lava e malu i tatou. Tatou whanonga longa le whaitau, len tatou whaitau ina. I so se mea lava. E iai lava le au so ia o nga Iesu. Sa o Iesu le motu tangata sa iai lo na au so. I so se mea lava e whaalongo longo lava le au so. O le tāpena ina la na o le o lango le au so. Ina ia mautu. Le ango i lato o le whea ia ma Iesu. Ia so uma. Ai so se whita ma te whawhita uni. Ia o mai le au so. A laua matua i mausa li lava lato. Ona o le Upu o le atua. Ai whai tau ai fo le sawa mai lu. Nai ai ele wha ea nai ele. Whai mai la o le saito. O le Upu na le atua. Ua e malama iai le mea na pa u ai fatu saito o le tangata na lulu saito. O le au wala sa pa u ai lesi fatu saito ngunu. Whai mai o le tangata sa whalongu. Ai peitai. Na whalongu. Ai saua le tia Apollo. Ave ese le mea sa i tutolo na lotu. O naia, e manao le tia Apollo ia aua nei whātuatua. Aua nei whaola ina tangata na. Aua fo ina iola manuia tangata. Ai whamei le Autu, taula. Avea le Upu o le atua. E taula ia io tau lama whaale amana. O lau fo launga le nei tausanga. A taula le Upu o le atua. Te loa, so se mea te alu iai. So se mea pe si ai oe. So se whaalave lave. Whita o pua ngā. O le atua tātou te malu ai. Whai mai la ia le whaisalanga. Lau anga ngai. E se ai te whaanoa noa ai. E te whemea mea ai i te tonu ia te ai.
A ia e whaamoe moi le atua. O ia o le fesoasoani silisili puapuanga. O le ala mea tātou te popole ai. Pe a whaapea o le upu o le atua le taula iai o tātou o lam. O te le whaatonua oe, o te le o ia tufo ia te oe. A na o le anganga o le atua, e whaapea na na fesoasoani mai a te oe ma. Ai mai sa le tangata lo tautalangia le upu. A wa tei na whaososoina le tangata e tautalangia le upu. Ai pe a le whaamaoni ma le savali ai. Ai o le fesoasoani o le anganga o le atua ma le upu o le atua ia te tātou. E whaapea na ona tātou mausali ai. E mausali e lo whātua atua. Pe a taula o tātou o langa i le atua. E mausali e mea uma. Po ave vesi. A angi matangi. Au e te vivesi. Whaamoe moi le atua. Whaamoe moi le atua. E mausali ai. A e popole. Whaamoe moi le atua. Po a lava la ia mea tutupu mai a te tātou. Le ai lava seisi o tātou whaamoe mohenga. Le ai foi seisi tātou te manu. Na o le atua alo tātou fisosoai. Le tātou whainga malanga le ua. Ua se e lo va. Se e foi lo va. Ai tātou te lei loa fi tāma whainga tā lei luma. O whaasosonga le fili taimi uma ia te tātou. E leo moe. A o oe e masani wa e whaalongo so le upo le atua. O a whai mai. Le tau longo longo. Tupu e whaatu atua tama. Ai a no fola le fionga le atua ma taula i tātou mausali le upo le atua. Po a lava whainga le fili ia te tātou. E le toi tai o na tātou manu e lui. Po ai le tangata ita mai a te oi. Po ai le tangata e whapena ona whai upu mai a te oi. E le tai e te fia. Po ana me whai mai ai te ata. E whapena le tangata. Whapena ona nofo le fionga pa ia le atua te tonu ia te ia. Ma mausali ia le fionga pa ia le atua. Wa le whai mai ia le whaisalama. Pei ona nau le aile vai tafi. E whape na ona nau lo nau. E sea, e ala ona fia nau iai le whaisalama. E ana fia nau i ona tātou nau iai. O wai le ai lava sesi. E le ai lava sesi e tūmo i tātou. I taimi e o mai ai. A wā a lulu wina mea uma. E o mai mafui e te popole. Po le a lava mea malosi o matangi malolosi o mai. E te popole. Ai a taula i tātou o langa i le upo le atua. Ua e maasani ai lai whaingatā. Ua e maasani ai me o mailana leo e whaalongo so le upo le atua. Ma lau wina, ma tō ma whape nao na lau nga ina au na lau tūtula la. E whape nao na whanga ina i o tātou o la whale nao. E whape nao na whautua pe ale upo le atua. E whape nao na au mai ai mo i tātou. Ina ia tapasa ina i pe o tātou o langa. Ua amatalia le tātou savalini. Ai tātou te leiloa iai. O tātou wa ai me tutupu. A le Faamalosi mo e Faamalosi. Au e te whaavaivai. O le upu lava le atua. Mo oi maa. E taita ina i tātou te malolosi ai. O hafo i mea tutupu i te tono o tātou a ina. I te tono o tātou whana. E while mua o tātou loto. Pe tātou te whiu i a tātou whana. Ai while mua o tātou loto. E wha tonu pe i lātou. I lea whionga pa ia lea tua. Lo tātou wha longo so o ia. Pe tātou te o se mea. O whea le mea te whainga luenga. E te whetai ia ma whaososonga. E te whetai ia ma whawhita uli. Ai a whapem o lea whionga pa ia lea tua le taula iai o tātou o langa. E le tai lava ona to e sao mai whawhita uli ia te tātou. E te savali lava oe. E whai lava o e ngā luenga ma le fia. E hei umale manuia i lo waso. A wao le upo le atua. E fisosoane mai a te oe. Mai whaamaoni mea nā. Fia. Oli. E whape nā la ona maua i e tātou. Le malosi anga o lo tātou fia nau iai.
Awa ele tonu ai pese tangata. Ele tonu ai pele tatou savalina. Ai o le upu le atua. Ia nofo i tonu ia te tatou. Ina ia e avea mafisosoani ia te tatou le tatou savalinga. Ma le tatou fōlaunga. O ma vai atu le nā tausanga. A whaina e whaalongo i fo le nā tausanga i le upu le. Au mai se mea le leu. Ave ese ni mea o ngā lea o ngā le tātou whainga malanga. Ai au mai ni mea le lei tātou te wholau mai tātou, mai le nā tausanga, tātou te wholau whātasi mai tātou. Ine mea le lei fo i o lea whaalonga i fo le ne tausanga i Faamalosi ai tātou. Tātou te o mai tātou. Ai la fua ine mea le lei, e ma mawha i fua le tātou whainga malanga. Ai a tātou wholau ma le upu le atua, e fi le mua mea o. Ma iai fo i le alofa le atua. I le tātou savalinga le nei tausanga. O se upu Faamalosi le mo e le nei tai a. Ia whaamanuia mai le atua le uloto. Ia taula peo tātou o langa le upu le atua. Ina ia whapena o na tātou malolosi le. Ia whaamanuia le atua le uloto. Ona o langa upu le nei tai a. Ona tuafo Yesu. Amen. Yeah, Lily, God is good. All the time. Leile tua. Leile tua lo langfai amene. Titile tua lo na upu. Thank God for His word. I'm not going to be long, but I'm just going to quickly translate with the word that Brother Mafutaga spoke this morning. Brother Mafutaga spoke about Avea le Upu le tua taula lauva. And I believe it's an awesome encouragement for us this year. And he talked about let the word of God be the anchor of your boat. In other words, what he was talking about, he was saying that let the word of God be the anchor of your life. Amen. Be the anchor of your life, right? You know, and there's some really good things that I want to use to translate as well. Brother Mafutaga was talking about this morning about if you ever look at a boat. You know, a boat is, you know, if you want to go somewhere from A to B, the boat takes you from A to B, right? This year we're in a journey. 2024, we've started a journey, and when you want to go from A to B, when you get to that place B, if you don't have an anchor, when you leave the boat, what happens to the boat? It floats away, yeah. But when you have an anchor in the boat, while the boat, like Brother Mafutaga was saying, the boat goes side to side, right? But it keeps you stable. The Word of God, you know, our journey this year is we're going through a journey, and it's a new year, and there's going to be good things that God has in store for you. But listen, while you go from side to side, what that means by going side to side, it doesn't mean that you're a Christian or you're a part of the kingdom of God, that you're not going to have troubles. Amen. So you are going to go side to side. But when you allow the anchor, which is the Word of God, you don't float away. So Brother Mafutaga was encouraging you this morning is that allow the Word of God to be the anchor of your life. Amen. Amen. Can you say amen? Amen. The anchor, Mafutaga was talking about, the anchor keeps your boat stable. While it moves, you don't go away from the boat. Amen. So when you put yourself and when you put the Word of God as the anchor of your life, no matter what troubles we face, you go side to side, you go forward, back, you're still stable. Why? Because you allow the Word of God to be the anchor. Amen. Hallelujah. Side to side. Like Mafutaga was saying, this year, we're in a journey. Amen. You're in a journey, right? And Brother Leo was sharing the word, his testimony about the goodness of God through his job. I want to challenge you this morning that God is the source of your income. God is the source of your job. Amen. But I really want to encourage you, because Brother Mafutaga was talking about the anchor. This is what I really want to emphasize. And Brother Mafutaga was that he was encouraging us that the Word of God is the anchor of your life. Because listen, I don't want you to rely on your job as your source. Amen.
Even though that your job gives you the money, or the business opportunities that you have give you money, right? But when you put the trust so much on that job, listen, my question to you is, if you put too much trust in that job, what happens if your employer or your boss says, you're finished? Amen? Amen? But when you put your trust in the what? In the Word. Ole taula lea, ole o tawaa ni tausanga. This is the anchor. Where whether you have a job or you don't have a job, listen, when you put your trust in God, there's an opportunity that's going to open. And for some of us, praise the Lord, that some of us here have business. Amen? Amen. Thank God for these opportunities. Listen, this journey it's going to go side to side. It doesn't matter what you face through your business opportunities. When you put yourself and you put your anchor, no matter what people say about you, amen. Listen, I want to encourage you this morning. There are people out there that are saying, oh, just give him 1 month, 2 months, 3 months, 4 months, and he's gone. Give him a year, they're going to close down. That's the nature of us. You know, people don't want to see people's success, right? People don't want to see you success. But like on Faamalosi le uso ya Mafutaga le Upu le tua, Avea le taula, Avea. Let the Word of God be the anchor of your life this year. Listen, be good at shutting out noise. Amen. Turn to your neighbor and say, be good at shutting out noise. What do I mean by shutting up the noise? Shutting out negative things. Amen. Amen. Surround yourself with positive people. Surround yourself with people that are going to lift you up. Surround yourself with people who say, hey, maybe your business is not looking good right now. Maybe the opportunities are not looking good right now. The money flow is not coming in. But when you surround people that's going to encourage you, even though that doesn't look good, you know what? It gives you that strength. Amen. It gives you that strength. Amen. So no matter what people say, allow. You know, it says here in Luke chapter 8, verse 24, 25, this is the verse that we look in. And it talks about, Jesus, he was asleep. And he says here, but he said to them, where is your faith? When I was sitting there and I was writing notes to translate, just your notes, God put something in my heart as I was writing my notes that this year is going to be a year of test. Amen. This year is going to be a year of test. What do I mean by year test? It's a year to test your faith. Notes. Tu me le tua I lo tau sanga lea o se tau sanga e tofo tofuai lo fatua tua. Amen. I'm grateful for God for using Brother Mafutaga for encouraging us this morning. That allowing that keeping the word of God. Ya Avea le Upu le tua ma taula lo va taula lo olanga. So like I said, your faith is going to be tested this morning as we are on a journey. And I want to, Brother Mafutaga, he said, 2023 is gone. We're in 2024 now. The bad things, throw it away. Amen? Throw it away. Learn from those things. Learn from those things to be better in 2024. The good things that you did last year, 2023, bring him onto your journey for 2024. Bring him on for your journey 24 as you go through our journey. But the biggest thing that I really want to encourage us this morning is from what I got from the Word of God this morning is trust God. Amen. Trust God. Amen. Can you say I trust God? All right? Because I can guarantee you this. Just because you're a Christian, it doesn't mean, right? But like I said, God is encouraging us that this year is going to be a year of test. Okay? Okay? This year is going to be a year of test. Listen, I don't know how many times I've said it, like, you didn't come here to warm up these seats.
You're going to be challenged. You're going to be pushed. And there are times in our walk and in our journey that you just don't feel like doing anything, that you feel like giving up. Sometimes you don't have the motivation. But like what Brother Mafutaga was encouraging this morning, allow the Word of God to be the what? The anchor. Anchor. Even though that the boat moves side to side, you're still what? Stable. Amen. Let our journey. Amen. Are you excited? Turn to your neighbor and say, are you excited? Amen. Hallelujah. Let's enjoy our journey of 2024. Amen. I'm so grateful to God for this guy so we can speak English well. Just to let our non-someone speaking to understand, especially Mika and all other Samoa who does not speak in Samoa. Yeah. I'm so sorry for that. If you are Samoa, you have to learn the Samoan language. It's good to know two languages, Samoa and the Balang. Like Useli, you can speak. But Titile Atua ono Faamalosi Atua tatou tangata. Ele aise swinga tele Faamalosi Atua. Amen. Pau ane mea ia malamalama. Titile le wafaonga ai ia Evi ma Elia abatule langa o matou Malaysia vangale broken umama ko inisi ya lewa abatule le Faamalosi so that you can really understand the word of God. Sa uma va pepong halo yang ufa ya Mafutaga la ngani. Ya o ma va la ava pe lailo sa ungi Mafutaga na taula ma va le yane sufitule talo Yesu tama ya tausi ya te la tau I lawa fionga. A wa lawa fionga le pomoni le a wa la tau tangata ese le lalolangi. O e no o tangata ese le lalolangi. Amen. Aso male alo tatou fo langa. Amen. Ese mana ya la fe aule pe na pa ilo loto. Aso male va pe la ete moel vali. La te fo lau. E te tilo a fa pe la ete moe e te woso me se mafu Wele e fai asi Faamalosi. Amen. Al mea mo ia ke pode. Fai mai al malanga le na wa Yesu malona so. Na moe Yesu tu al taumut. Amen. Olva. Olva ala ya luanga il mele sa wel matang. Sa lola al matang I wa popole la so. E lo ale la totala no fai mai. Deli. Se faola mai mato la mato woti. Amen. Ele yo mai le oti ala me laut. Fa pena vo te mini utato ye vai fa tamilo langi me utupu. Amen. Yon tato lo ale fa ya ke ya wo so esel va almena. Ale taula ya mau. Anchor yourself to God. Amen. To the word of God. Awai e motu lo le taula e ta fe lo. Amen. Ka fe lo le va. Ia nga fa inga lo le va. Ai fa Titile Upu le Atua mo tatou le nei tae. E fa fela nga ngoa ia le kaula e ma vai anga e tatalo le Atua ia so uma. Amen. Fa ma fana mai le nga le Atua I lo loto. Tausi o le Atua, fa malolo o le Atua, tai o le Atua fa fai. The word of God. Ale upu ale Atua molona nga tai ai o tausi ai o Avea ilo Faamalosi maua te Faamalosi voiles. Amen. Ele se Faamalosi voilele ke fai mamango ai ma ka ngoa ka vio fi mau. Al Faamalosi ma fai ona na fia ai. Ia ma Faamalosi e pete vai atu lava I mea lai e tutup. Ele o ngata ai lau vai mea nai tutup. Amen. O tua atu o mea nai tutup. O lai alu alau vai o le atua le e te whātua tua i ai. Awa talana Yesu na fai mai o feo i ai tau whātua tua. Amen. Feo i ai. Awa whātua tua na up.
Amen. Ia whātua ia atua le loto i le atua. A wai le aise si o tātou e mawhaia mea ia e whawsanga i matatou. Na o le atua lapa. Amen. Whawtai i le atua vi ia le atua. O te lea upu mo tātou fo nei taim. Tono tātou ainga whātua pe le atua. E te ilon mea lai na fia le atua le tangata whātua. Leanga e le o wa aise si le atua. Te le wa ai le atua. Le ai ama se si whapese ngou. Ia saola ia luatu ta vale le atua. Ia pe voi ngo woso ai o il fale lo va ai le atua. Le ai le va ai sesi. Ai lai te fatu tua lai ai. Amen. Lai te lua o fatasi ma le atua. Lai to tonu lo fale. Lua ai malo to lua nu kon lau ai lai ma le atua ina. Amen. Olo tangata na fatu tua le atua. E pe ia ta fio i lo fatu tua lo wa mio. Amen. Ina ia vea o sangata loto tele, sangata e whalango pe le atua, pe tele wa ai atu iai. Ai whalango pe o paulo mai paulo matou. Matou sava vali i mele o vai. Amen. A wao me wa ai ngata mai a mele wa ai whawawau. E leo tui mamao i lo wana mawhau. O lata mai lele. Ua whasalala wai mea voi mota vai lunga o le YouTube. Awa nei whapea e te mingoino o mea ngai sau. Ua whasalala mai o tātou i le taimi o le iunga. Amen. O ke le taitonu foi au iei pā meo taitonu heo le atua. Le tonu le atua ma lua mafuta ma le atua. Mai sa auni awa e le whapea nga ngai mantamanta atu mai ua lata mai le iunga la te fia o e whai met fia iai. Amen. E tauna taula lo whātua le atua. Vi ia le atua whāwhtai le upo le atua mo tātou. Ia ele ai fau se si e mawhai ngā laku whāpi le upu lo loto. Amen. O le sāungi ala le lava o lo loto e tadia i le upo le atua. Ma e whāwhtai ai le atua. Ma e whāo ngā le upu. O le tō tele o tangata. Ia wā tele i lope fia ni whia wa o mai a oe i le nei tau sanga wa o tua nai. Se i o mai nei tau sanga wa o mai whia wa le atua. Arsili, por ala o meu whai ai. Amen. Awa e tatau nā li ali mai ni unga. Amen. Ni taunu unga. O mea ie whaalongo i tātou ma o i nei tātou. I te mi umma o tātou bola. E tatau ana li ali mai o tātou bolanga. Amen. Ai le whapeanga o ngā tātou a whafo atua i ngalo. Amen. O le ngalo. O le whainonga le ola. Amen. O le tupu le upu le ana tātou whaalongo iai. Tele o tangata e iei au le lei mai e le atua pe fo tau sanga mai o mai le atua tau ia au le lei a tātou. Ia ai tele a ngalo. Amen. Esa tele a ngalo. Ai o ngalo. O le ngalo. Ngalo ia o le atua o ngalo fo ia o le alofa mal fa maon. Amen. Ai whawhtai le upu le atua mo tātou. Whawhtai o lea wai, ai fo lea wai le malama mai mā tātou whanau e le. Ai tō mwhai tau tala pele. E te ilone mea maali e o te bauloa. E iei palangi a tau tala mai whasa moe matua makua sa o le leile pronouncing o upu. Amen. Ai a tau tala ngeli ta ma sa moa hoi le le whasa moa. O le makua ngimwai au ka ika. Sao e ke whanau kui le whaonganga upu ele o sao. O le upu e alua ile lau, alua i lo. E le kai sao e makanga. Ale nganga a mai le atua. Amen. Ai man ele olo le yo halu lau whasa moa ko olo lau ngangu. Se lau pasengi. Amen. Se lau paseng le lei ngai lu mo le atua. Wa e ka malo al profeta sa ai kai whangau ngai utanga wa fa le nga lua tau tala. Pai mai le o ne mia. Bai ne mia nga lua ku wanga ka fuki uluma. Foi le pe u fe ku ka maki wa le loa o ka kala fa le nga lua. Ole mia ole ngana na mai le atua ya tatu. Ia ai tau tala ai. O le mea o te tau tala Faamalosi aku i le ngangana.
au kele foi taimi a filosofi mai mafanga ula ito va ko ngangu lo makua ngangu ko ma ka mai amen ya wa mafanga ngui ya fiololo la ngangu lo matua la a ngangu wa ka paku paku e fa le mala mala le le tamiti e foi kan ka ke fiu fa longo le ngangu mel tamiti la ngana so tainga amen ya ngisi foi taimi ke vai mai ka mai ki ngangu mai se mela alu e fai ai fa pepe o leska malo na mai ka mai ki pe mfai ngalu ka fa a se mela ngalu fa a wale mala a me ngai ma na ya ia le mala pra me wo oila ka le me e pa wo me a wangi a vese ai fo le ka lo va ma kwa fa ma u le ka lo va ai le o yesu fa tai vo mo ma wo winga ngan wenga fa tai le atua falango lango le tua o popole se mea ke lo o tangata telo tangata e ia la to ma fa fa mai i telo me tonu yo la to ma fa ai fa mai le poto sol mona o tangata voile le e manatu yo na la bala la tonu o le tonu unga fa no ai fili va ta si male atua Sava vali vatasi male atua, o lima male atua. Praise God. Ina ia tatu tini taunu ule wha moe moe. Langal tatu wha moe moe la vole, ole mafuta male atua i de ola, male langi wha vausau ni ale atua mo tatou.